Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
Stefani akuchiko maso Stefani akupiko alekwendo yasanga wala maso ni akusa lekwendo donga amene amali aganira kuchikauzi kuchabagati amfumu maso ya kwanja analemba kuti kunokwasa kule akalakulira kunyumba ndi ndole ndazutse lelele break bakisha sempere kuti atipendere atsekule mbele. Yehova Mungu watu tukuyamikani masanamu. Ndinu Mulungu mwenye zonse, mwenye nthawi, mwenye nyengo, mwenye moyo. Ndipo masanamu mmene tikusonkhana pamodzi pakutaya m'bale wathu Edward Kauka, mitima yathu ili yosweka. Koma tikuyamikani chifukwa mawu anu amatimema kuti ngakhale mu nyengo yotere tikupatseni mayamiko. Tikufuna kuyamika chifukwa cha moyo wawo ndi chisango chimene chinakhazikitsidwa pa moyo wawo wakuyenda ndinu Yesu Khristu. N'chifukwa chake ngati mwakusweka mtima kwathu tili nacho chiyembekezo monga mama wanu kuti pamene moyo uberekedwa kwa inu Yesu Khristu tili nacho chiyembekezo cha moyo wosatha. N'chifukwa chake masanamu mmene tikusonkhana mu chipinda chino ndi pemphero lathu kuti ngati mwakusweka mtima kwathu mutigwirizize, mutitonthoze, mutilimbikitse. Makamaka limbikitsani ndi kutonthoza ababanja, amayi, ana, abale onse ndife tonse. Mkati mwa kusweka mtima kwathu Yehova tisataye chikhulupiriro, tikudalireni ngakhale pamalo pomwe pano mu programu imene tinayo mwakambiri. Mutitsogolere Yehova, Mzimu Woyera akatumikireni kukatikati kwa mioyo yathu ndi kutigwiriziza. Mu dzina lopambana mayina onse, dzina la Yesu Khristu tikupemphera. Amen. Babili shelele sente kwa kupendera ndifuna ndingomeza kwa maili zitseki za programu ya mtsulo leo mantsulo nthawi ya 8 koloko tikapata service kunyumba ku area 47 sector 4 imene maili amakhala ndi service tikayamba nthawi ya 8 koloko madzulo. Komanso kumawa programu ya pakhomo idzayamba nthawi ya 9 koloko mamawa, pamene programu ya charity idzayamba nthawi ya 12 koloko masana. So programu ya charity mawa ikakhala Wenda Life Ministries International kulilongo Church area 47 sector 1. So ndilole kuti asutse reference imene ndidonda kuti atitsegere Stefani mfumu Stefani akubanja Mungu funako kugonza pamoja service ya chama nzuro usiku uno tikayamba 7 o'clock, tikayamba program ya 7 o'clock echocho ngati muli akutegera kuti tikakhale modzi tiyeni tikabwere pamodzi kuti tikakhale modzi pa service imeneyi. Komanso mawa mobwereza 12 o'clock sharp zakatiyamba masonkhano wathu komanso service yathu ku Wenda Life Ministries International area 47 sector 1. Titseke maso chipemphero. Atate Mulungu wamphamvu zonse, inu amene munali ine muli komanso mudzakhala mpaka muyaya, tikuyamikani nthawi ya masana pachifukwa chimene mwabweretsa wina aliyense wa ife pamalo pano. Tikukupatsani ulemu wonse chifukwa inu amene mmapereka, inu amene mmatenga, ingakhale mitima yathu makhala yosafuna ndi kukana kuti inu mukatenge wina aliyense pakati pathu. Pamene tikubwera kusasonkhana komanso kuzayikira umboni za m'bale wathu Edward Kauka, tikupemphera Yehova chitsogozo cha Mzimu wanu Woyera kuyambira pamalo pano
komanso programu yonse ya tsiku la lero kufikira mpaka na mawa. Tikupempherera Yehova, tigwireni dzanja, tithandizeni, tipatseni mphamvu. Komanso kwa banja lako tikupemphera mopitiriza kuti Yehova chitsamiro chawo cha chitonthozo komanso mathero a chitonthozo pamweyo pako ndi inuyo Yehova. Choncho tikupemphera kuti lowerani mboni Yehova ndipo musatisiye tokha mu dzina la mphamvu la Yesu Kristu. Therefore, may the love of God, may the grace of the Lord Jesus and the fellowship of the Holy Spirit be with us today until forevermore. In Jesus' name we pray. Amen.
kwa mama viewers. Collection of body limene ikuchitika pano kupita ku area 47 sector 4 kunyumba kwao kwa Malemu Edward Kauka. May his soul rest in peace. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.